Khazih tawh i ukkhawm takpi diam? Lai Siangtho in ah thu um mite, Pasian tate, mi siangthote Khazih tawh i ukkhawm ding hi ci-in ah hong gen hi. Lai Siangtho in tua bang hong gen hi napi mi tampi takte in ah um thei khol lo, sang thei khol lo hi hang. Ei a kiniamkhiat lua hauh ci ding hiam maw? Ahi zongin Lai Siangtho in ah Khazih tawh ukkhawm ding, mangkhawm ding ci ngiat ahih manin a tua ci dingte hi pah hi hang ci a masa in ah kigen nuam hi hang. Lai Siangtho ah a masa penpen in ah Pasian in ah hih ukna za kua tungah na na pia hiam cih leh Adam le Eva tungah na na pia hi. Nuntakna nei khempeuh ahi a, hih leitung a na uk ding a Pasian in assignment a pia, uk zawh a, ukna za a piak hi a, Adam tungah pia in Eva tungah a piak ahi hi. Ahi zongin hih tegel leitung a uk ding uh, ganhingte, singkung lopate ci mai ni, a uk ding uh hi napi, Pasian i thu mang lo in ah puk uh hi. Puk uh ahih manin ah amau khit kum tul bangzah hiam khat khit teh Pasian in ah Adam nihna, Rom a lian 5 na hong gen mah bangin Adam nihna hong khangkhiasak a, Adam nihna tungtawn in ah a zi ahi, a mo ahi, pawlpi zong khangkhiasak in ah, Adam le Eva in ah a zawh loh uh nasep pen Adam nihna le pawlpi tungah hong kipia ahi hi. Adam nihna in ah Adam masa i a zawh loh hong zo a, tua zah khatin ama hangin ah ama mo ahi pawlpi in ah zong gualzawhna ngah a, a mo tawh, kumpi danin tuat leng a kumpipa ahi Jesu Khazih le kumpinu ahi a mo, pawlpi tawh a mangkhawm ding uh hi ci-in ah tua kiphawksak nuam hi hang. Topa Jesu in a man a uk ding tawh kisai Thuciam Lui pek pana hong kigen toto hi a, a diakdiakin ah Late 72 tang 8na le tang 11na bangah kilang mahmah hi. Ama i ukna tuipi pan tuipi dong hi ding a, kumpite ama kiang pai-in a mai-ah bok ding uh a, mi khempeuh, minam khempeuh in ama na sem ding uh hi ci hi. Tua banah Kilakna a lian 22 a neu 5na ah zong bang ci hiam cih leh Khazih le a mo in ah uk ding uh a, a tawntung in ah a ukna uh bei lo ding hi, a tawntung uk ding uh hi ci-in ah hong gen hi. Tua thu mah ci ni, Khazih i uk nading mah zong Daniel bangin ah zong hong gen hi. A mangmuhna, ama mangmuhna sungah zong kilang a, kumpipa mangmuhna sungah zong kilang hi. Tua hi in ah tua mualtung pana suangtum hong tuk in, tua milim dengpa in a suangtum hong gol semsem in ah leitung khempeuh dim ci-in ah hong gen hi. Tua in ah Topa Jesu i ukna, thuneihna a gen ahi hi. Tua ciangin ah Zekhariah a lian 9 a neu 9na pan en lehang zong, Jerusalem aw, Zion tanute aw, na kumpi uh hong pai hi, lungdam un ci-in ah kumpipa hong tung khin ahihna, tua kumpipa pen Adam nihna ahihna, tua Adam nihna i a mo a zi pen pawlpi ahihna, tua hi in kumpipa le kumpinu, Khazih le pawlpi in ah leitung a uk nading tampi kimu thei hi. Thuciam Thak sungah a diakdiakin hih ukna tawh kisai a siang diaka hong genna mun pawlkhat om hi. Luka lian 19 a neu 17na ah a citak nasempa, khuapi tuazah na uk o, khuapi tuazah na uk o ci-in ah, tua siapa ahih kei leh a topa in ah tua banga a nasemte khuapi uk za na na pia hi. Tua mah bangin ah Topa Jesu in ah a tate, a nasemte khuapi hong uksak ding ahihna kimu thei hi. Korintu masa lian 6 a neu 2 le 3na bang zong en lehang Paul in ah, note a bangci zen na hi uh hiam? Bangci a Pasian thei lote mai-ah thu kinei-in zum kong mang kong kitun zen na hi uh hiam? Ni khat ni ciangin ah hih leitung mahmah le vantung mite nangawn, ci maw? Hih leitung mite le vantung mite nangawn thu a khen dingte hi lo na hi uh hiam? Hong ci ngiat hi. Thu khen ding, uk ding cihna a gen ahi hi. Tua mah bangin Timote nihna a lian 2 a neu 12na ah zong, Topa tawh i thuak khop leh amah tawh i mang khawm ding, i uk khawm ding hi ci-in ah hong gen hi. Kilakna lian 2 a neu 26na ah, tua banga citak taka a gualzote gam, ahih kei leh minam tuamtuamte uk nading, za uk theih nading thu ka pia ding hi ci hi. Kilakna lian 3 a neu 21na ah, tua banga upna tawh hoihtaka kalsuan pawlpite, ahih kei leh thu um mite pen ka tutna maw, ka ukna, ka tokhom, ka kumpi tokhom ah ka tusak ding hi ci hi. Kumpi tokhom ah tusak cih ciangin ah, ukzawhna, thuneihna zong pia cihna hi pah hi. Tusak lenlan in bangmah hih thei lo cih bang hi lo hi. Kilakna lian 5 a neu 9 le 10na en lehang, kote kumpino vive, siampi vive, kumpi vive, siampi vive nong suah hi. Tua ahih manin ah leitung ka uk ding uh hi ci-in ah tua tengah a genna zong mu thei hi hang. Tua hi-in thu um mite pen Pasian i tate bek hi loin Pasian gam, Pasian go a luahte i hi a, tua ciang bek hi loin ah Pasian Tapa Jesu Khazih, thuneihna khempeuh ama tungah kipia hi a, na khempeuh a uk ding pa Jesu Khazih tawh a uk khawm dinga Pasian in ah hong teel hi-in, Jesu Khazih tawh a tawntunga a uk khawm ding, a mang khawm ding, thuneihna a zang a zek khawm ding hi hang. Tua zah dong taka Pasian in ah hong hamphasak ahihna phawk in ah Topa tungah lungdam ko-in angtang mahmah ni ci-in ah hih dotna tua bangin a kidawng hi. Hi ni, Topa in thupha hong piaksak ta hen.